Dyma Ysgol Hafod Lon, ysgol I blant ag anghenion arbennig sydd wedi symud yn ddiweddar I adeilad newydd sbon, yma ym Mhenrhyn Deudraeth. A dwi wedi dod yma I weld be di rôl chwaraeon ym mywyd yr ysgol. Bydd o'n braf gweld yr offer mae gen nhw gyd yma I ddefnyddio a cadw heini a cael hwyl. Mae nifer o aelodau'r staff yn helpu efo'r gwersi addysg gorfforol, ond Deo Brunelli sy'n arwain. Mae y cyfleoedd maen nhw'n gael I wneud pethau yn yr ysgol a tu allan yr ysgol yn agoriad iddyn nhw a gyfle iddyn nhw ddod allan a cael eu cymeriad allan. Mae yna lot o weithgareddau lle maen nhw yn wneud rhwng ysgolion angen arbennig eraill o yng Ngwynedd ac ar draws Gogledd Cymru I gyd. A maen nhw'n cael cyfle I gymysgu efo plant sydd efo'r un math o anghenion â nhw. A mae'r llwybr yna I gyd yn cychwyn oherwydd addysg gorfforol. Mae gen I lot o blant efo anghenion amrywiol iawn yma. Mae yna rei plant sy'n alluog ofnadwy yma. A mae yna gen I rei plant sydd angen darpariaeth ychwanegol. Felly mae gen I blant mewn cadeiriau olwyn, plant sydd efo cerebral palsy, plant autistic, plant Down syndrome. A mae'r heriau efo nhw I gyd yn wahanol. A pan mae'n dod I ymarfer corff, mae'r ddarpariaeth mae rhaid I ni roed yn hollol wahanol a mae'n ddibynnol ar yr unigolyn. Mae'r stafell adlam ar gyfer cynllun rebound, math o therapi ar gyfer plant sydd angen cryfhau y cymala a'r cyhyra sydd gynnyn nhw. Ond eto mae o'n le da iawn I rhai o'r plant autistic sy'n I fynd I losgi egni a just cael neidio o gwmpas am chydig bach amser. Maen nhw'n cael gwers nofio wythnosol yn ganol hamdden Porthmadog. Mae hi'n fwy o sesiynau penodol ar gyfer dysgu nhw sgiliau goroesi yn y dŵr. A mae gennym ni lot o blant yma sydd yn nofwyr da iawn. A mae hwn eto'n agor llwybrau nhw oherwydd mae rei o'n nhw'n mynd o clybiau noddio, cymryd rhan mewn cystadlaethau, mewn galar rhwng ysgolion eto. Ond eto mae yna'r ochr arall wedyn hefyd, lle mae gennym ni blant mwy dwys sydd eto mynd yna, a maen nhw jyst wrth I bodda'n mynd i'r dŵr ac yn cael amser yna I fwynhau ymlacio. Yn ogystal â nofio, mae'r plant yn dod yma I ganolfan hamdden Harlech I gael gwersi kayacio. Ac mae'n edrych yn lot fawr o hwyl. Ydy, mae'r ysgol yn cynnig rhywbeth I blesio pawb, fel mae Troy McLean o Flaenau Ffestiniog yn egluro. Dweud y gwir, ddicio pob dim yma. A mae gen ysgol lwcus iawn hefyd I gael fath o trampolines a ni, a bethau fel a beics yma, bethau yma. A tro yma gen i'n cae pêl-droed gyda bent y ddyn tro yma. Ti'n hoffi pêl-droed? Ynddo. Ie? Da iawn. A pa fath o chwaraeon eraill ti'n hoffi wneud? Rygbi, fanters, hoci, cricket, o pob dim. A be 'di dy hoff chwaraeon chdi? O, ffwtbol. Ffwtbol, ie? Pwy ti'n gefnogi? Liverpool, O, FC. da iawn ti. A fi hefyd. Da iawn. Wel, pob lwc I ti yn y dyfodol a Iawn. mwynhad dy hun ar y beics prawn ma. Ie, diolch yn iawn. Croeso tad. Pob lwc. Iawn. O, bron iawn. Da iawn, troi yn helpu. Un o breuddwydion fi oedd dysgu sut I reidio beic, ond yn anffodus oherwydd bod maint breichia fi a coesa fi, o'n I methu gael hyd at yr pedals neu'r handles neu pob dim fel la. Ond mae'n braf gweld bod addasiadau yn cael ei wneud rwan. Mae gen I rei plant a byth yn gallu mynd ar feic 2 olwyn. A mae gen I rei plant sydd ddim yn gallu mynd ar feic 4 olwyn. Ond beth I rei ar beics yma ydy maen nhw yn rhoi cyfle I nhw fynd efo pobl eraill ar beic a mae'n jyst yn rhoi cyfle I nhw ista ar feic hyd yn oed bod o efo rhywun wrth ei ochr nhw a bod nhw ddim yn gallu pedlo. Mae gweld gwynab plentyn sy'n rhoi I fod ar feic o blaen yn ista ar gefn feic yn neu chi deimlo balchdar ofnadwy. Mae Ysgol Hafod Lon yn cynnig hafan I blant ag anghenion arbennig,
ond maen nhw hefyd yn credu'n gryf mewn cael y plant i gymryd eu lle yn y gymdeithas ehangach. Mae blwyddyn yma wedi bod yn breakthrough mowr i ni o ran cael cydweithio efo ysgolion prif lif mewn gwahanol gystadlaethau. Mae'n rhoi cyfle i'r plant prif lif integreiddio efo plant anghenion arbennig, a maen nhw'n gweld y gwahanol bath o blant sy'n anghenion arbennig, a maen nhw'n derbyn nhw, a maen nhw'n cael cymysgu efo nhw, a maen nhw'n gweld bod nhw'n rhan o'n gymdeithas ni. Dwi'n cael pleser mawr o weld be mae rhai o plant mae'n gyflawni weithiau. Mae'n rhoi lot o hynna'n hyder iddyn nhw, a lot o falchder iddyn nhw. Pan ydych chi'n gweld nhw mewn cystadleuaeth, maen nhw gyd isio curo. Maen nhw weithiau meddwl bod nhw ddim yn gallu gwneud rhywbeth, a mae'r ffaith bod nhw'n ei gyflawni fel mewn maes addysg gorfforol, mae hwnna'n gallu rhoi hwb ddyn nhw i wneud peth eraill ar lawr dosbarth a tu allan i'r ysgol. Rhywbeth ar gyfer pawb yma wan, lle. A mae'r gweld y gwahaniaeth bach mae'n gallu gwneud i fywyd un plentyn, mae jyst yn eich fel bod o'i gyd werth o.